Järvikin vieraaksi. Kaikella tahalla. Väga hea pilt on, vaata. Tee peal suuremat jõuku ei olnud kuskil näha. See oli. Nüüd oleks tahtiki veel tulema teha. Keegi on kammi ära kaotanud, ega see sina ei ole? Ei ole. Pyörät räytset tähän ja voitkoon siis tässä me katsotaan niitä. Niin, teillä oli sama kuin ajatte tätä ympyrää ja sieltä näkyy jo teltta-alue. Koripallo kenttä. Laittakaa niin vähän rinnakkain joen. Sitten me voidaan pyöriä. Kannu! Knapp eine Stunde. Polen 1,5. Kein Problem. Motor ist nach vorne vor, warten und auf einmal wupp. Alles durch. Ja. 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 Es ist in diesem Jahr scheinbar nicht so viel Verkehr. Autobahn, nur 10 Kilometer vielleicht Autobahn und dann gut. Ja, wir haben schon ein paar Tage Urlaub hier gemacht jetzt. Jetzt kann das Treffen losgehen. Eine Behörde 78.000 oder 3.000, 2.500. 3.000.
Die älter sind, 1972, die sind schon Aber jetzt magasin maha. Pitäisi olla semmoinen. Tynnyristä kuva. Ihan väravassa on vaja, sulla on hetki. Onhan tässä, tämä oli tässä. Sykiseltä otapa kuvia meistä. Tulee tämä Eestilähän niin paljon. Mä otan valokuva. Miksi tuossa rakentaa? No missä rakennetaan? Joo. No ich hab kein Jaitpuja minun. Stop.
Urmas, vaata. Vähennä mua tupakalla. Jatketaan joku tosissaan vaan. No niin, on nyt oikein pakko huomaa, ettei karmea sen arvoa. Ai. Voi tätä elämätä mäntää. Se mulle hiin. Ei ole edes. Toiset tuli ja Holy Spirit, come and fill me up. Come and fill me up. Love and mercy, fill my senses. I am thirsty for your presence, Lord. Come and fill me up. Lord, let your mercy wash away all of my sins. Fill me completely with your love once again. I need you. Hymyä sit kans. Ei vielä. No niin.
kohe rajale. Missä se kova ruutu? No se on ihan vale pidi. Nad tegid seal mitu ringi. Juokse. Kumma, juokse. Nyt voit kelle valesti vai? Vauhtia! Jaksa! Karmo hymyjä! Karmo! Sitten oli semmoinen soitu, millä pystyi kopioimaan iso kasetti, niin tälleen semmoinen. Lähti kun mykkä hiihtää. Nehän niin kuin 70-luvun lopullahan ne hävittiin isot kasetit kaikki pois. Joo. Ensi viikonloppuna on sitten aikamoinen näkyläinen. C-kasettihan tulee. Mikä sen nimi oli? T-ralli? Silleen se jenkkien homma, se oli aika nerokas, kun sehän oli päättymätön se kasetti. Mikä se rallin nimi oli? Se tosi idiotic ralli. Sehän oli päättymätön, sehän soi niinku äärettömän kauan. Eespiralli. Sehän otti sitä sisäpuolelta. Se oli niin saatana. Какого работает такой, как сказать, ну колесо пианино, тоже типа, да? Ну если отпустить руль, отпустить. Käes on siis lõpu esimene. Tuleb mõjus sinna peale. Eesti võiks samad jah, kapitali taga. Kari. Head on. Aga peategelased tulevad. Pari pilt on liikle veel ja. Valg ringi jääb õnneks seisma.
ja löydettiin, että Kiuvattilantin järveen tätä taloudesta. Kuulelkaa mikä vuoristomoottorin ääni. Niin kuin minimopo voisi ajaa. Sitten on tuo Arri-monopo. Näin on hyvä. Löydän sitä ohjausiskuvaa, mitä joskus se antaisi käydä. Ai niin, tätähän pitää ruuvallakin. Mikä on? Okei. Kuule, kuinka horostat ja... No missä häpenet, no? Kelle peale selle kartta? Tammele peale. Ainahan sitä tietää. Nende 500 motoriseeritud seikleja seas on väga erinevate elualade inimesi. Ametiloendisse mahuvad nii diplomaadid kui vedurijuhid. Koos sõidavad 10-aastased mopeedipoisid ja 70-sed Harley-daadid, mehed ja naised. Kogu seda väge ühendab aga 2 asja, huvi mootorrataste ja reisimise vastu. Läinud reedest pühapäevani oli Kuku linnas Eesti motomatkajate seltsi korraldatud rahvusvaheline kokkutulek. Arvult juba 3. on see leidnud oma koha Euroopa motokalendris. Mujal nagu ei olegi kokku saada inimestega, see on nagu ainuke võimalus suve jooksul. Tähendab, kevadel on ka üks veel, aga siis mul mootorratast veel ei olnud. Nüüd see on nagu üle Euroopa selle pärast. Kui palju sa tunned neid inimesi, kes siin on? Oskad sa öelda ka midagi nende selle seltskonna iseloomustamiseks? Mõnusad inimesed kõik. See on nagu lühidalt öeldud. Mis ma tunnen? Oma inimesi tunnen muidugi, aga välismaalastega saime nüüd tuttavaks seal Kukulinnas. See oleks nagu selle kohta. Mis sa ise muidu teed, kui sa mootorrattaga ei sõida? No, mul on oma väike firma, isaga teeme koos tööd. Autode pleki ja värvitööd. Milline on sinu lemmikratas täna siin? Lemmikratas on Harley Davidsoni tüüpi ratas. See ei ole oluline, kas ta on Harley Davidson, aga seda tüüpi ratas. Shopper tüüpi selline.
Kui palju neid siin on? Matkaratas. Selliseid. Ma arvan, kuskil 30 tükki võib-olla on sellised. Ülejäänud on sellised matkarattad. Rahvusvaheliseks kujundasid kokkutuleku külalisratturid Poolast, Inglismaalt, Rootsist, Taanist ja Soomest. Soomlased moodustasid umbes poole kogu seltskonnast. Nimetades peamisteks põhjusteks, miks Euroopa motokalendrist just see üritus valiti, Kukulinna kokkutuleku odavust ja head reklaami. Onko se erilainen elämäntyyli? On see eriline elustiil? On. Jah. See on nagu haigus. Kui see külge jääb, siis püsib see igavesti. Mul on pool Euroopat sõpru täis, kelle poole ma võin sõita ja paariks päevaks ööks peatuma jääda. Nii näeb väga palju erinevaid paiku. Asumaan yöksi tai kahdeksi ja sitten näkee eri kaupunkeja ja sellaista ne opastaa. Mikä sun ammatti on? Kes sa oma ametilt oled? Ma olen metallimees ja parandan tehases masinaid. Rengastehtaalla korjaamassa koneita. Kukulinnas tehti laupäeval paraadsõit Jõgevale, kus linnakodanike rõõmuks jäi kogu see nikliline ja nahkne maailm paariks tunniks peatuma. Väljanäitus kandis nime Jõgeva Treff 94. Kas te omale sellist mootorratast ei tahaks? Muidugi oleks meeldib sellist saada. Ainult raha nappuse tõttu ei ole see saadav. Jah, loomulikult. Aga kui ise katsuda ehitada? Nii ägedid nagu siin mõne nähal oli päevalt. Mis te sellest elustiilist arvate, mille esindajad te siin näete? Ma väga kuskil siin huvitav igal juhul. Meeldivad väga. Mis teile meeldib? Kõik nendest meeldib, see loomulik olek ja kõik see. Miks ei või inimene lõbu tunda sellest, et tal on sellised mõnusad asjad, mis tähelepanu tõmbavad ja tal on hea olla. Mulle meeldib, väga meeldib. Kihvtid mustad poisid on. Järgmisel aastal kohtuvad need kihvtid mustad poisid jälle augusti esimesel nädalavahetusel. Siis aga mitte enam Kukulinnas, vaid kas Haapsalus või Haanjamaal.